Yuna qui va se premier sur la boucle, suivi par Clément, suivi par Arnaud. Quatrième Vincent Mequès, encore un pilote extrait. Ensuite Florent Gallo et Ludovic Cartier. Yuna dans la ligne droite qui a déjà une petite avance sur Clément. Mais Clément va avoir une trop pour aller chercher son père finlandais. Allez, une seconde 3 d'avance sur la phase de la boucle au premier tour. Derrière c'est assez propre, ça va vite. Allez Clément, on le laisse pas filer. Allez Flo. Allez, Yuna, Clément, Arnaud, Vincent, les 4 premiers n'ont pas changé. Ludovic Cartier et Patrick Aubinet ont gagné une place. Après la petite coulette de Florent Gallo. Deuxième maintenant d'avance. Pour Yuna, pour Clément qui fait une grosse boulette, là, ça va lui coûter cher. Il perd la deuxième place. On continue Arnaud. Le leader, Yuna Tanen qui passe devant la régie. Le deuxième Arnaud Tonga qui en approche. Et voilà. Sois patient, Flo. Il est face à l'autre avec 5 secondes. Il y a Clément à la chasse maintenant sur Arnaud pour récupérer la deuxième place. Derrière c'est un petit peu brouillon, il y a du papier qui se retrouve sur le point au passage de l'escalier. Arnaud qui a fait une petite boulette là, à la sortie du banquille, qui permet à Clément de prendre sa deuxième place. Sois patient. Et là, lui, il s'envole et les réserves, attention, ça commence à arriver, même s'il avait besoin de banquille, il a laissé passer. Kevin qui fera attention à cette deuxième qui arrive derrière toi. Yuna Tanen, 18,9, deuxième Clément Baudin, 19,06, il n'y a que un dixième d'écart sur le meilleur tour entre ces deux premiers pilotes. Et Yuna, il attend personne. Bon, et j'ai pas vu cet américain se fait le dos là-bas, entre Kevin et la voiture blanche. C'est pas si c'est de Roche, mais a priori c'est lui. Et vous êtes déjà à la mi-course. Yuna Fédé, 40 secondes, Arnaud Seul, 7 secondes. Comme garde sous Yuna qui sont top Clément. Le leader, Yuna Tanen qui arrive sur la ligne au milieu du circuit. Il fait répéter le sur le rouge, mais c'est facile, il est dans le banking. Il va attaquer la ligne droite. Il arrive sur Antoine Rossetti. Qui a la lutte avec François Garbouet, il semble laisser toute attention, merci Tonio. François. Ok François. Tranquille Flo. Allez, Yuna, Clément, Arnaud et Patrick qui a monté la 7e place à la 4e. Florent Gallo 5e, Vincent Marchel 6e, une modalité 7, Tonio Rossetti 8. Il reste 1 minute 30 de course. Meilleur temps autour 18,9, 19,0, ça ne change pas pour les deux premiers. Allez Clément, il faudra essayer de passer sous la barre des 19. Et Yuna qui passe devant Clément. Yuna il a dû faire le petit boulette parce que je vois qu'il se retrouve derrière François et Tonio. One minute to go. Merci François. Il y a encore 1 minute. Yuna, Clément, Arnaud, Patrick, qui est fait. Voiture encore, on le fait. La petite boulette pour Noah. Noah qui est actuellement en 6e au classement. Il est en retour d'un meilleur fois. Il reste 30 secondes. 30 secondes to go. Après cette finale, on aura la finale vitesse, et peut-être que vous pouvez vous préparer. Ah putain. Florent Gallo, malheureusement, essayait de remonter sur le dos lâché. Ah, Clément qui commence à faire un peu de bruit. Clément économise sa transmission. Clément, il reste plus grand chose à faire. Si tu veux aller au bout, il te reste 5 secondes, largement, tu as 10 secondes d'avance. Vas-y tranquille.
Allez, ça peut le faire. Une droite. Dis-le quand même, non? Allez. Ça va avoir du mal à monter sur la bonne là. Ça va exploser. Hein. Malheureusement. Ça ne fera pas. Et Yuna, il a fini sur le Yuna.